F-FDTL no PNTL kontinua fó seguransa ba altár Tasitolu. Altár Tasitolu ne'ebé Estadu konstrui hodi prepara ba vizita Papa Francisco mai Timor-Leste iha fulan Setembru tinan kotuk, daudaun ne'e governu kontinua monta seguransa hanesan F-FDTL no PNTL hodi asegura fatin refere, tanba konsidera hanesan fatin istóriku ba povu no nasaun Timor-Leste. Altár Tasitolu ne'e mós kada loron hetan vizita husi komunidade hodi hasa'e orasaun, tanba konsidera hanesan monumentu sagradu ida iha Timor-Leste, tanba Amu Papa Francisco prezide misa ho sarani tomak iha Timor-Leste no nasaun seluk iha fatin refere, iha loron 11 fulan Setembru tinan 2024. Antes ne'e mós Prezidente Repúblika husu governu atu tau osan hodi dezenvolve Prasa Tasitolu ne'e, hodi dezenvolve sai fatin turístiku relijiozu Timor-Leste, no monta seguransa atu animál labele estraga fatin santu ne'e. Altár Tasitolu ne'e konstrui husi kompañia Karya Timor, ho medida diámetru 50, altár ho metru 17 vezes 35, ho orsamentu tokon ida. Tuir observasaun GMN, governu konstrui ona moru iha fatin refere, no hetan seguransa husi membru PNTL, F-FDTL, KPK no THS-THM. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.